memang sebelum-sebelumnya sudah sakit. Beliau ini sakitnya itu sudah lebih dari 2 minggu mungkin ya, kira-kira. Beliau sakit dan badannya lemas, tidak mau makan beliau. Mungkin karena waktu pada saat itu juga ada radang. Tapi alhamdulillah pada saat itu juga sebelum hari meninggal sudah sembuh semua. Bahkan Alwi ingin bawa beliau juga ke rumah sakit. Sebelumnya ini kan mau tanya tentang kabar ini kemarin sempat ditinggal sama kakek Alwi Rojiu. Gimana sih Wi ceritanya? Jadi beliau memang Al Habib Abdurrahman bin Ali Assegaf. Beliau ini sakit semacam lemas, emang sudah sepuh ya, termasuk sepuh. Beliau ini umurnya ini kira-kira lebih dari 80, udah hampir 90 lebih, ada mungkin nggak tahu, lupa antara segitu. Jadi memang beliau pertama memang sudah sepuh, faktor umur. Ya ini banyak sekali cerita kenangan bersama beliau, termasuk guru Alwi juga beliau Habib Abdurrahman. Iya, luar biasa. Kenangan apa sih Alwi dengan kakek? Ya, banyak, termasuk waktu pada saat setahun setengah yang lalu bersama beliau. Alhamdulillah kita bisa berziarah bersama beliau ke makam Rasulullah, umroh alhamdulillah bersama beliau. Jadi banyak kenangan yang indah bersama beliau, dan termasuk beliau ini orang yang sangat luar biasa. Alwi sendiri suka dinasehatin apa aja sih dengan sama almarhum? Ya, banyak nasihat-nasihat tentunya. Sebelum Alwi pergi biasanya dinasihatkan, apalagi yang sering beliau katakan itu jalanin aja, apa ada masalah jalankan saja gitu, jangan dianggap serahkan semuanya kepada yang maha kuasa. Itu biasa Habib pasti ngomong begitu, jalanin aja kata Habib. Dan beliau ini memang mengajarkan kepada kita anak-anak muridnya ini bagaimana arti daripada rendah hati. Beliau ini luar biasa rendah hatinya beliau ini, ketawaduannya kepada semua. Bahkan jika ada tamu yang datang, beliau beliau menjamu dengan baik. Bahkan sampai beliau itu sampai jam berapa, sampai 12 malam tetap menjamu daripada tamunya itu yang luar biasa. Beliau ini memang welcome sekali Habib ini. Dan beliau juga mengajarkan kepada kami banyak sekali nasihat-nasihat dan banyak keistimewaan beliau. Keistimewaan beliau juga salah satunya beliau memiliki rasa cinta kepada Nabi Muhammad yang luar biasa. Sebagaimana dibuktikan pada saat kami berziarah ke makam baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Madinah, di Masjid Nabawi. Itu kami pada saat kami ingin pulang atau ingin pergi pamit dari Madinah ingin ke Mekah, kami ziarah kembali. Habis dari Raudhah kami ke makam baginda Rasulullah SAW. Karena memang saking padatnya, sangat susah untuk paling dekat di makam baginda Rasulullah SAW dan tidak boleh berlama-lama. Tapi inilah istimewanya Habib. Pada saat itu Al-Fakir Alwi yang mendorong kursi rodanya Habib. Memang pada saat itu Alwi memberikan sedikit memberitahu kepada Habib agar Habib pakai kursi roda aja biar nggak capek. Al-Fakir yang dorong itu kursi roda, dan masya Allah, bukannya kami dihindarkan atau kan kami paling dekat dari makam Rasulullah, kami malah dikawal sama orang-orang penjaga makam Rasulullah ini, dan paling dekat dari makam Rasulullah SAW dan paling lama di situ. Jalan itu pelan sekali. Al-Fakir yang lihat sendiri. Itu Habib doa di depan makam baginda Rasulullah SAW sambil berjalan sambil kursi roda, dikawal oleh penjaga-penjaga makam Rasulullah. Inilah kakek saya, guru saya Habib Abdurrahman bin Ali Assegaf. Jadi beliau memiliki rasa cinta yang luar biasa kepada baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga dibuktikan pada saat itu juga luar biasanya beliau. Jadi banyak sekali keistimewaan beliau yang alhamdulillah Alwi ambil, para muridnya juga ambil, semua keluarganya ambil. Inilah beliau guru juga, kakek Alwi juga, luar biasa beliau. Sempat pas kemarin sempat ketahuan enggak sih Alwi, kayak contohnya saat posisi sebelum meninggal ada permintaan khusus, atau mungkin Alwi sendiri
kondisinya sempat apa sih, sempat sakit-sakitan atau tiba-tiba apa Ya, seperti apa? memang sebelum-sebelumnya sudah sakit. Beliau ini sakitnya itu sudah lebih dari 2 minggu mungkin ya, kira-kira. Beliau sakit dan badannya lemas, tidak mau makan. Beliau mungkin karena waktu pada saat itu juga ada radang. Tapi alhamdulillah pada saat itu juga sebelum hari meninggal sudah sembuh semua. Bahkan Alwi ingin bawa beliau juga ke rumah sakit. Ya sudah dites juga, alhamdulillah negatif. Tapi beliau selalu bilang jangan, saya nggak mau ngerepotin, kata beliau. Dan sebelum hari beliau meninggal itu, sebelum Alwi syuting pada siang hari, Alwi datang ke rumah beliau, lalu ingin bawa beliau, tapi beliau bilang, beliau pada saat itu langsung melek matanya. Lalu seraya berkata, Habib bekhair, kata Habib bekhair, Habib nggak sakit katanya, sambil tangan begitu. Jadi ya beliau memang tidak mau merepoti siapa saja. Jadi beliau emang memiliki rasa yang rendah hati, ketawaduan yang luar biasa, baik kepada siapapun, luar biasa akhlak yang patut kita contoh, yang patut kita lihat, patut kita ikuti semuanya insyaallah. Ya itulah beliau. Dan pada besokan harinya, pada saat Alwi bersama keluarga lagi ada di rumah, kebetulan rumah Alwi dekat dengan beliau, Alwi dikabarkan bahwa Habib sudah meninggal dunia. Nah, pada saat itu Alwi langsung datang ke rumah kakek Alwi. Pada saat itu memang masih ada detak jantung. Kita lihat masih ada detak jantung, tapi kakinya sudah dingin. Pada saat itu juga Alwi membaca qasidah, membaca sholawat kepada baginda Rasulullah SAW. Qasidah yang salah satunya kesukaan daripada beliau, yaitu Rabbi faj'alna minal akhyar. Dan juga sebelum hari itu juga Alwi baca sholawat di depan beliau. Beliau masih tangannya ke atas, masih berdoa, masih luar biasa. Dan beliau memang tidak mau merepoti semuanya gitu. Beliau ini memang rendah hatinya luar biasa. Ya kita patut ikuti apa yang beliau lakukan, termasuk cara makannya beliau, cara duduknya beliau, ya cara segalanya itu beliau, jalannya beliau, itu semuanya mengikuti daripada sunnahnya baginda Rasulullah SAW. Setiap beliau ingin kemana, beliau selalu mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, dan juga berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Seraya lisan Habib ini tidak pernah berhenti untuk mengucapkan kata Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, tidak pernah berhenti. Ini kayak kelihatannya Alwi sendiri ini kayak dua sangat-sangat ibarat selain gurunya kakek. Ya, nah. Kayaknya ikatan Alwi dengan almarhum itu begitu kuat. Kayak gimana sih Habib lihatnya kayak gini? Beliau itu ya Allah, mendukung Alwi, mendukung dari sejak Alwi masih kecil. Beliau mendukung Alwi, lalu juga mengajarkan Alwi banyak hal tentunya. Dan nasihat-nasihat beliau yang luar biasa, termasuk yang paling kena di hati Alwi itu dukungannya beliau. Jadi sejak beliau masih di rumahnya itu di Kebagusan, saya umur kalau tidak salah itu umur 5 tahun. Pada saat itu awal mula saya Alwi syuting Aden Kian Santang, itu beliau yang hadir membaca doa pada syukuran tayang hari pertama waktu saya masih kecil. Dan Alwi rasa apa yang Alwi lakukan sekarang, apa yang Alwi jalankan sekarang ini semua adalah sesuatu yang didapatkan dari barokah-barokahnya beliau, berkah-berkahnya beliau. Ini semua adalah berkah daripada berkah-berkahnya beliau, sehingga alhamdulillah hari ini Alwi masih bisa kembali syuting. Itu semua doa beliau. Beliau selalu mendoakan semuanya, mendoakan keluarganya, mendoakan muridnya, semuanya beliau doakan. Beliau tidak pernah pilih kasih. Banyak hal-hal yang istimewa dari beliau, karena memang
beliau dari semasa kecilnya selalu menuntut ilmu dan bersama orang tuanya, mengikuti jalan orang tuanya, itu Al Habib Ali bin Ahmad bin Ja'far As-Saggaf. Jadi banyak nilai-nilai yang Alwi ambil dari beliau, termasuk kita semua murid-murid beliau mengambil banyak sekali mengambil nasihat beliau, mengambil ilmu pelajaran yang sangat banyak dari beliau. Beliau memiliki hati yang lemah lembut. Daripada salah satu cerita anak murid beliau, setiap ada di jalan anak-anak yang mereka masih awam, Habib mengajak kepada mereka, ayo kita ngaji sama-sama, kita belajar sama-sama. Jadi memang beliau luar biasa, banyak istimewaan yang tidak bisa Alwi ucapkan satu persatu. Beliau dikatakan juga beliau ini ulama memang termasuk sepuh di Jakarta ini, yang umurnya sudah 90, ada 90 atau 80 lebih, itu sudah luar biasa. Jadi banyak hal istimewa dari beliau yang Alwi kenang, nasihat dan memberikan ilmu pelajaran luar biasa. Semoga mudah-mudahan kita semua yang menjadi anak muridnya mendapatkan berkah dari beliau, menjalankan nasihat dari beliau, mengamalkan nasihat dari beliau, dan juga semoga beliau di sana insyaallah mendapatkan tempat yang sebaik-baiknya insyaallah. Kuburan dijadikan raudhah min riyadil jannah, yaitu taman surga insyaallah. Insyaallah, amin amin ya rabbal alamin. Dan terakhirnya mungkin terkadang masih kepikiran juga saat lagi main ke rumah. Saya ingat momen-momen dan bikin perasaan Alwi agak kangen, sedih, atau mungkin pakaiannya dari apa sih Alwi? Masih kayak jadi terkadang yang sering misalkan kami sholat di ruangan itu, kami sholat di ruang tamu bersama beliau biasanya. Sekarang sudah kosong. Jadi cuma anak-anak murid beliau ataupun keluarga beliau, dan terkadang rasanya masih dekat, ya Allah. Kayak seperti masih ada beliau ini. Lalu juga beliau tidak pernah meninggalkan sholat sunnah, itu luar biasa beliau. Dan kami kehilangan beliau, biasanya di rumah itu ramai ada beliau. Semua yang dicari pasti beliau. Artinya sumber cahaya, sumber keterangan itu ada daripada beliau. Gak ada padahal lain. Jadi beliau adalah sumber segala-galanya, sumber nasihat, sumber lautan ilmu, dan juga orang tua kita semua. Beliau. Oke, dan terakhir mungkin untuk doanya untuk almarhum, untuk kakek tersayang. Doa Alwi semoga beliau diterima amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menghapus segala dosa-dosa beliau, dijadikan kuburannya raudhah min riyadil jannah, taman surga, diterangkan kuburannya insyaallah, dan beliau dikumpulkan bersama datu-datuknya, yaitu Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Kemudian